Tawakal geupeugah dalam kitab Sirajut Talibin. Na sidroe pancuri janazah, artinya gobnyan seunang deungon geujak buka kafan. Kekejian nyang luar biasa. An-nubasu, nyan dalam istilah jih nubas. Ya'khudhu limalil khafiyah. Siapa itu nubas? Si penggali kuburan. Untuk apa dia menggali kuburan? Dia mengambil harta yang tersimpan. Nyang tan harta nyang tersimpan, ija kafan. Nyoe neuraka deh. Tapi na geutuléh lam kitab, an-nubasu, ada pencuri janazah. Peue manyét nyang icue? Kon, peue teuma cit ija kafan nyang na bak manyét. Irhah, ipuwoe, ladôm, ipeubloe. Nyang ladôm karena kelainan. Ureuëng galak geuh bak buet nyan, waras ngon hana waras, pokok jih nyan buet. Kon saboh janazah geukueh, ratusan janazah, ka puluhan janazah. Meunyoe iteukeudi ireumpok janazah ureuëng inong, nauzubillah min zalik, terjadi hal yang benar-benar khasyun. Khabisah yang sangat besar, kejahatan yang luar biasa. Jadi ureuëng ceumeucue-ceumeucue manyét nyoe hana peue-peue nyan. Biasa mantong, sabab teugeukôh kubu nyan, teugeungieng janazah, macam-macam lam kubu lah. Hai janazah mantong baru-baru. Tapi teugeukheun janazah nyan, hana tinggai, hai geuteupeue pitan. Hai ureuëng nyan, meunyo nyan buet ka hana geujak ureuëng maté kah. Paléng-paléng geuteupeue hai gampông jih na ureuëng meuninggai, gak teutap bak kubu gak. Teungoh ureuëng teumanom nyan ka hana geujak. Jadi dalam pandangan nyan biasa. Padahai ureuëng nyang tinggai dalam kuburan, janazah ureuëng maté lagée nyoe lah geupeudong janazah menghadap kiblat. Jadi gobnyan hana geureumpok ngieng menghadap kiblat nyan. Até trok gobnyan geukôh kubu janazah ka lagée nyoe. Ka meulinteung janazah. Adakala janazah ka meugeuniréng. Hana lé timang. Padahai nyan até geutanom lé ureuëng nyang tanom kan cukôp timang ngon geupeutimang kiblat. Sampai geupeugah nyoe hana geutimang lom, ci peugeusé keudeh biôh. Nyan keu ieng payah tamah tanoh cak bacut. Nyan ulée mantong cot, ulée ataupun singét. Na ureuëng kek inoe yeteuh nyan ban geusetel untuk menghadap kiblat. Pakon peurintah syariat. Janazah nyang meuninggai geuyue peuéh dalam liang lahat dalam keadaan menghadap kiblat. Meunyoe teukeudi na ureuëng peugah janazah nyang tatanom bunoe hana menghadap kiblat, wajéb kueh balek dalam aturan fiqah. Karena nyan peurintah. Roh dalam tajhiz manyét. Meunyoe teukeudi na ureuëng peugah nyan janazah bunoe nyan salah kiblat. Pakon salah kiblat? Kon keunan arah kiblat. Nyai tanyoe hana meuho arah bunoe. Man kiban cit? Peutimang, na wajéb kueh seulama janazah itu belum rusak. Meunyoe janazah baru payah kueh kuburan balek untuk peutreun ngat timang janazah. Karena menghadap kiblat nyan hak ureuëng udeb untuk peuhadap kiblat janazah dalam kuburan. Barô hana geuyue kueh lé kubu meunyoe janazah ka brok. Watée takueh janazah, janazah ka beurubah. Meunyoe tapeuteungoh watée, hana utoh lé janazah nyoe. Takot-takot rusak janazah. Nyan biarkan apa adanya. Ha, han geubi. Pakon han geubi? Dikarenakan nyan menghinakan janazah. Jadi lé ureuëng nyan teugeungieng ya biasa. Hai, nyan ka meubalek, nyan ka meulinteung, ladôm geutoho kiblat tai ureuëng nyan. Geucok kapan, geutiek basa, udah beurangkat. Trok bak kuburan nyang 100, geukueh kubu nyang keu-100. Nyan keuinan geupiôh kueh kubu. Geupiôh kueh hana jadeh geucok ija kapan. Peue sabab? Ya geuh keu janazah nyang tinggai dalam kuburan nyan. Mantong utoh janazah lagée thot. Nyoe meunoe geupeuéh, mantong lagée thot. Nyoe meunoe teuéh. Janazah nyang gak kueh malam baroe ka meugom. Bak geuteupeue teuma nyang meugom ngon hana, nyang peureulée ija kapan gak kueh teungoh malam. Pane na gak lhôh-lhôh. Jadi óh watée malam nyan, óh watée geuleuek geukueh, ban geutrok bak kuburan, paih keuneuk cok geungieng janazah timang. Kon lagée janazah nyang ka geungieng-ngieng beureukoh. Malam-malam nyang ka u likot, janazah ka meupunta-punti, nyang ka meulinteung lah macam. Ye timbul rasa ye nyang cukup ye, bagah-bagah geutôb kuburan lagée thot, geuplueng dari teumpat nyan, geujak mita teumpat gobnyan teumanyong, geureumpok lah sidroe ureuëng nyang jeuet gobnyan musyawarah. Geupeugah haba. Hai gobnyan keuneuk tobat, macam lah ini tu dum ék geupeutobat lé Allah, karena salah gobnyan ka rayeuk that inan teuh gobnyan meurumpok hidayah phon. Bak geukalon janazah nyan. Bak geukalon ata nyang geungieng lam kubu nyan, nyan inan gobnyan phon geubri sadar lé Allah Taala. Ha, geutanyong gobnyan lé ureuëng nyang deungoe nyan, lé ulama nyan, lé aulia nyan. Peue teuma salah droen sampai gundah that? Desya lôn hana jipeubuet lé gob. Peue teuma desya droen? Geuceurita ateueh gobnyan na geukueh janazah dan bahkan na geumeuzina deungon janazah, macam-macam lah. Payah geutuek dada, hana tong peulaku pih. Lé gobnyan geudeungoe ata gobnyan peugah. Jadi nyang jeuet keu masalah peue teuma, lôn keuneuk taubat. Geuteurimong taubat lôn lé Allah? Neujaweueb lé ureuëng nyan, neujaweueb lé gurée nyan, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Neubaca ayat Allah Taala. Meunyoe droen biet neuneuk taubat, meunyoe droen biet neupiôh bak buet salah, meunyoe droen hana riwang lé bak salah ata nyang kana dan hana peubuet salah nyang laén, selanjutnya beribadah, neujak peulajari agama Allah, insya Allah, Allah Taala akan geupeuamphon desya droen, karena keampunan Allah leubeh luwah daripada desya nyang ka lheueh droen peubuet. Na ureuëng peugét bahasa perbandingan. Kalau engkau merasa hidupmu, kesusahan yang engkau dapati sekarang, beban yang engkau terima, beban yang engkau rasakan, besarnya bagaikan kapal yang ada di tengah lautan. Meunyoe tanyoe tarasa susah sang-sang ubé kapai, kana takheun lé geutanyoe, sang-sang langét rhot ateueh ulée ku. Nyan ban hék bak kuba. Dubna na susah kah, sang-sang rumoh Aceh kupeuduek ateueh ulée ku. Hana kutuho muba pih hana kutupan peuduek. Geujaweueb, kalau kamu punya susah, bebanmu terlalu besar dalam anggapan. Kalau engkau merasakan bebanmu itu bagaikan kapal yang ada di tengah lautan, maka ingat, laut itu lebih luas daripada kapal. Kalau engkau merasakan gundahmu, gelisahmu, dosamu terlalu banyak, ingat, keampunan Allah lebih rayeuk daripada dosa kah. Lam agama meunoe jih deungon guyu. Artinya, watawasau bis sabr, watawasau bil haq. Beri ketenangan, bék tapeutamah sulet. Nyoe droe ku that jai salah, ku ija ureuëng jak peugah bak geutanyoe droe ku that jai salah, peue salah, keu ku meunan cit meunan kupiôh-piôh. Ha, meunan-meunan lah. Ha, malam baroe na kubloe dan na meunang, nyang gura lom na kubloe eungkôt ka kupuwoe keuma ku. Ha, brat aju susah teh. Tapeugah teubangon kiban cara, nyoe droe ku that jai salah, ku that le kupeungeut gob. Meunoe jih mantong, meunyoe lé dum nan desya, ka jeuet ka mita ija kafan ka lom jih udeh. Peue ka pike teuma meunyoe dum nan desya ka kapreh meurokam dai kah. Nyan teungku salah-salah pani i. Meunyoe na sadeueb ikoh teungku teuh. Ngap sigoe salah. Dan nyan na kisah ureuëng nyang bertobat, karena gak peugah lé ureuëng tobat droen hana cara lé untuk tobat, dosa droen terlalu banyak, beurangkaho neujak neuk tobat, droe hana tobat lé nyan. Geupoh aju-aju ureuëng peugah hana tobat. Trok bak Ibrahim bin Adham meutobat. Watée trok bak Ibrahim bin Adham, nyang keu-100 meunumpang Ibrahim bin Adham. Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, "Teuka geutanyoe, eh, amphon desya lôn, padub desya kah?" Geuceurita lé ureuëng nyang meulimpah jai ka kupoh ureuëng. Nyang kupoh-poh lawét nyoe ka 99, nyoe 100 ngon droeneuh. Nyang salah neupeugah bak droeneuh keu 100. Ibrahim bin Adham geukheun, "Oh, lôn nyang keu 100." Gét. Hana salah. Nyang jeuet keu masalah droeneuh sampai neupoh keu. Peugah, "Hai lôn that jai desya, ku tanyong keu peugah lôn asoe nuraka, mangat keu peugah asoe nuraka, ka bri gai lôn." Rencana ilôn keuneuk tobat, keuneuk lakée syeuruga bak Allah Taala. Nyang teupeugah cerita bagai nyan, nyan kan bahagia, ku kan geupeuleumah cara, putra cit geupeutamah peutuha. Panik ku. Ku hambo ju ku deh. Kheun Ibrahim bin Adham. Bobek lé. Nyoe kiban maksud geutanyoe. Lôn nyang keu-100. Nyan target keu ilée. Nyoe salah neupeugah droe keu-100. Idroe neupeubuet-peubuet desya lawét nyoe pat. Hai papa nyang kupeubuet keudroe pulang donya. Oh, meunan. Teupo donya teuma nyoe geutanyoe lé Ibrahim bin Adham. Hai donya Allah Taala. Ah, ilôn kupike donya droeneuh. Geutanyong lah. Idroe lawét nyoe nyan seulama udeb lam donya, teupo ié neujieb, teupo makanan neupajoh. Hai ata Allah Taala. Oh, ata Allah Taala ka ata droeneuh. Ka. Pane na ata geutanyong mandum ata Allah Taala. Nyang droeneuh watèe neupeubuet desya nyan, na neumusom. Musom pakiban? Maksud jih neupeugöt desya nyan peue yup langèt nyoe ataupun i luwa langèt jih. Hai ka ho neujak laén meunyoe ka lam donya nyoe. Nyan teupeue langèt. Ata Allah Taala peugah, "Geuteupeue lé Allah Taala droeneuh peubuet desya. Kuteupeue, man pakon neujeuet peubuet?" Pakon neuteujeuet peubuet desya meunyoe neuteupeue na geungieng lé Allah. Nyang keu nyoe kumita cara bak droeneuh. Teukeudi meunyoe kupeuleumah cara bak droeneuh, neutem peubuet, lôn akan lôn peubuet. Insya Allah Taala akan lôn tobat. Dan nan teudub resiko meunyoe droeneuh hana tem tobat. Lôn teudub, padub resiko, lôn akan tamong neuraka. Neutem mai droeneuh tamong neuraka, han tem lé. Wahai manusia, engkau bermain di dalam alam rimba. Rimba nyoe ata Allah, ka pajoh makanan Allah. Ata Allah Taala peugöt, ka jieb ié Allah Taala peugöt, dumpeue ata Allah Taala. Adakah kita bisa bersembunyi daripada pandangan dan ilmu Allah? Hana mungkin tersembunyi. Kenapa begitu berani engkau berbuat maksiat? Geuintat, geuintat pikeran lé Ibrahim bin Adham, pingsan geuh. Karena bak teumakot that pingsan. Treb hana sadar. Até sadar droe leumoh hai geubeugerak. Geubi ié lé Ibrahim bin Adham. Han geutem jieb. Pakon han geujieb? Gobnyan menyesal sudah banyak berbuat dosa. Geubaca istighfar, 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 istighfar. 15 minit kemudian meninggai. Nyan taubat nasuha. Teutaubat lé ureuëng nyang kueh kubu nyoe. Geutanyoe. Jadi droeneuh pakon neupiôh hana neucok janazah nyoe? Pakon hana neucok ija kafan nyoe? Geujaweueb, "Kon hana lôn cok ija kafan nyoe. Yo lôn janazah nyoe pakon timang meuhadab kiblat. Janazah laén ka habéh singét-singét lam kubu." Geujaweueb lah lé gurée nyoe, "Na neutukon janazah nyang hana meuhadab kiblat lam kubu. Lé ureuëng udeb ka lheueh geupeupah janazah cukup pah, timang meuhadab kiblat. Tetapi setelah manusia beurangkat geukeubah gobnyan sidroe dalam alam barzakh, akhirnya dia tidak lagi menghadap kiblat. Kamu tahu kenapa? Hana. Karena dia manusia yang lari daripada aturan Allah. Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Dia tidak mau bertawakal kepada Allah. Ureuëng nyang tawakal nyoe ureuëng beriman. Adak beurangkaban hai syaram tuah, geupeupah kiblat geutanyoe lam kubu watée maté teuh, meunyoe tanyoe hana tawakal bak Allah. Geutanyoe gadoh, tapeugah nyoe, tapeugah jéh, han tatem pasrah di ateueh keuheundak Allah Taala, han tatem dong bak ata geunaréh Allah Taala, até maté teuh, teungoh peuki lam alam barzakh, hana meuhadab kiblat. Watée hana meuhadab kiblat, trok malaikat Mungkar Nakir, geuturi ju. Ata si ata geuturi. Hana geuteumanyong lé ko. Meunyoe ureuëng meuiman, até maté beumeuhadab kiblat. Meunyoe ureuëng hana iman, ka keumeulungkop-lungkop ju lagée droe. Hai awak Kristen teuh, na meuhadab kiblat nyan, ipeudong janazah. Awak nyang keu ya. Ipeudong janazah. Adakala ipeuéh. Hana meungiring ko, teteup rimbet. Na ko kulkas nyan dalam tu. Na ko nyang wak video nyan. Na kulkas, kompor. Rumoh, bijéh campli, cangkôi. Ureuëng keuneuk nyang meurantau je lah. Untuk sediakan bekal. Nah, na video nyan hai di nanggroe geutanyoe cit. Dalam nanggroe Indonesia nyoe, geutanyoe kon tahina, kon tapeuhina, tetapi pakon dubnan meuilanya pikiran. Kok bisa dubnan? Meunurot ureuëng maté, nyan ka muphom jok. Ha, meunyoe ramé ngon luwah lampôh, nyan lheueh na bijéh campli, na bijéh bawang. Ha, óh lheueh nyan na bijéh putra na, na bak pukat dua bak. Samprot-samprot dipasoe. Meunyoe gobnyan peutani, nyan putra nyang na tadroe gawai, honda-honda jak u lampôh, peutreun lam kubu. Ha, kan na video nyan lé adat teuh. Na adat dalam dunia nyoe, bahkan di nanggroe Indonesia nyoe. Nyan kehidupan, kepercayaan. Meunyoe hana tawakal cara meutuwah, hana cara geutanyoe tawoe bak Allah Taala beubeutôi.